Borkok ME School pathu aklam along ingdeng 21 Hemphu karcho kejutsi arni kepaman pon. Chinthong Mondoli Bongrung arong Nibot Rongker karkli pon. Nijang Karbi Anglong, Duar Amla constituency kaparlo Borkok ME School pathu aklam along ingdeng 21 Hemphu karcho pon Jangmi achiklo niphai 14 lapen niphai 16 an nithom kepleng angdung kiti Hemphu Mukrangpi Rasinja karcho ajaimek padopon. Bangso Hemphu karcho amei pangjang along alohi man pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Prabhat Chandra Taro lapen ari sangho atum chetongdun. Bangso hem hem arnam Hemphu arnam pu keseng nangkok atheke Karbi Honghari adhorom kerim atum kekhai so laso a-Karbi ajutang adhorom kepangtang verji aphansi bangso asong sengponlo. Lasonsi kedamtang ningkan pen archo bom vangbomsi pining anke ingdeng 21 kechok aningkanlo. Hemphu karcho pon along Karbi aron barim kereng verji ajutang kereng verji aphan nithom amei along chethan chimun pon. Akehai Suronsing Tokbi Kurusar lapen mei ahemphu hem hem arnam Hemphu arnam pu athepi enponsi Karbi Honghari, Karbi aso, Karbak aso kephi keplang Hemphu arnam amen enpensi pirthe hache bochelo. Nongamukam pen Priyanka Balmiki report, News 18 Diphu. Hem hem arnam, Hemphu arnam, di? Ingdeng 21 Hemphu Pi Rasinja karcho dak Borkok ME School kapathu aklam along ratpi amei kachari pon meiphu akehai lapen nangchetongdun sot dhorom akuru Akimi kachethan pon alam abang ke lapen belek akimi alam avelo, methe dais along kedo labangso adhorom pen man aron pen kedo alohi atum. Motivation ateng pensi vanglo. Lapen Karbi Anglong pen atok ati kedo kevang Karbi arat aphan isi sodhorom arnam korte arnam pen isi ingjir mate festival pu ning atum. Dak bang jutang jubat Karbi aron barim lun kan haihui aphrangsi neli kipu abang ke arnam kardom chot kali dalo. Jutang jubat haihui ipi alam chinghon sena. Si pini netum abang ke ahok lo, ingdeng 21 ipi alam chinghon sena. Kapadusi elam elun jongsi ave pulote, khei ta ave. Dak laso along ahok lo, mesen bensong mesen jongsi ave pulote. Nijang Karbi Anglong Chinthong Bongrung arong Rongker karkli lake Nibot Rongker karkli padoponlo. Bangso Rongker mate Nibot Rongker lake ningkan kethom pensi iphong karkli padopon. Sonsi apor mesen me-et pen pachetondunsi penang lethot ta niphai 16 arni lethot ta cho-arkli chophi choponlo. Mondoli Bongrung arong Hemari Bongrung asarthe pen kapinkhat ateng pen klemponlo. Mondoli Bongrung arong asarthe pinpo Habe Riso pen chetongpet pen Rongker karkli padoponsi Mondoli Bongrung arong arat pen hirjume hangpiponlo. Nibot Rongker karkli along ako pen aron pensi padamlo. Nibot Rongker karkli lake chodet pen an kanghu padopon. Bangso kanghu vardet aphi mosura kehir lapen risomar atum rong asarthe aphan bong alapen ok langkong chodaipon. Mondoli Bongrung arong Rongker karkli bomut vokan me-et mesen pensi pachunponsi ingsamjin pen pachunpon. Dongkamukam pen Priyanka Balmiki report, News 18 Diphu. Mondoli Bongrung arong ningkan 2023 kepleng. Lasi pini ladak nelitum Mondoli Bongrung arong Nibot Rongker karklipon. Todap pen non baji 3 apor an nanglelo. Lasi karkli phejo pen ta mesen, lapen karkli phejo pen abangke nelitum thang ningkan 3 angbong sitame kesung-oji aphan kave. Lasi ahok lo, nelitum ladak Mondoli Bongrung arong kedo kesung alam abangke lapu henlo, je nelitum aphan Rongker set sitame nangpilo. Nangpilo sitame non nelitum abang kurusar ahin aphan ra Rongker set nangpina lang. Lapen nangpi nanglang, lasi labangso nelitum kachohang ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM.